Dagiti tugot, iti danag ti biag. Hello, Nanang. Apay nakaawag kayo? Ada ka din napasamak? Kumusta dagiti anak ko? Awan ti madi ang napasamak anak ko. Nasayaat mo't dagiti ubeng. Ngam isuda ti masagnan iti daytoy ayaawag ko. Ha? Apay, Nanang? Anya amin dayta? Imay dito'y balay di asawam. Sinarungkaran na dagiti anak yo. Anya? Apay, anya ti panggap na, Nanang? Nabayagan nga inabandona na dagiti anak na, sipod nakikabbalay iti babae na. Mas daawak nga rod anak ko. Nabayag apanawan adi na sinarungkaran dagiti anak yo. Kadita, kalaat-laktan na nagparang. Itapay anak ka move on akon. Nagsakit ti inaramid na, Nanang. Ngamga po iti pan nakaiyas idag kumanan iti Diyos. Babaan iti may sa Christian Church. Ininot anapunas ti gurak ken kuana. Nasayaat mo't no kasta anak ko. Tanarigat no kanayon nga da nakatalimang agura iti kaunggam. Pudno dayta ako nayo, Nanang. Naalangarod anak ko. Inyawag ko laang ken ka ti maipapan iti dayti abanag. Nasaisayaat mo't laang nga among ti mapaspasamak ditoy. Agyaman ak, Nanang. Makamu kayon ka dagiti anak ko. Aganad kayo dita. Apay berek. Anya ti kayat asawan ti umay mananday di alalaki dito'y balay. Nasdaawak nga Rodoro. Nabayag apanawan adi na sinarungkaran dagiti apo ko ta. Ngam kilatkit din nga imay. Anya nga taasaan anasaya at apul oy ti angin tinangidoron ken kuana dito'y. Nagpuskol mo't ti rupa na nagparang madan dito'y balay. Narigat mo't abugawak alakay. Tauray bali-baliktadan ta ti amin. Amalatta dagiti apo ko taday di alalaki. Unay lakit din ayata nagrigat tagtapal. Agparbeng ka lakay. Narigat mo ngay parit ta makisarita dagiti apo ko ta iti amada. Sapay nakaragragsak damanon ang nakakita iti amada. Tiyan mo siguro da di alalaki kat nalipatan tayon di naramid na. Haging kaita at dapay lang ni Jam nga agregrigat iti balasiw tao. Tapno mapagadal na laeng dagiti anak na. Para makita noon niya talaga ti pangpanggapan da di alalaki. Para makita lakay. Sino ata dahi ting humawawag? Number mo't laang tagparparang. Kat numero iji Pilipinas dahi ito eh. Sumbatak man laangan. Hello? Hello, Jam. Ni Arnel dahi ito eh. Sika? Sino tinangitod kan kay tinumber ko? Pasensya kan. Ngam tinamag ko itinaw ng anak ta. Di na ko makayat nga itad ngam nagpakpakaasyak. Apay ngay mawag ka. Anya ti masapul mo. Imawag ak ta kayat ko dagkit daw kun kaya di pa makawan. Amo ka nalabos sa sakit timpa ay ko kada kayong agina. Nang runakan ka. Naimbag taam mom. Arig na pinatay nak idi apanawan. Ngam nagtali na edak anatibker para kadagiti anak ta. Amok na ita. Kat pagbabawyak ti naramid ko. Italaan na amiris ko ngay patpatag kayo a pamilyak. Kat,
Kasanon ti kadandanam, kan ti anak yo. Jak total likodan ti obligasyon ko iti anak mi. Ngambayan na kumamangsul ni ti tinagkurangak kada kayo kadagiti anak ta. Pakawanan na kumajam. Nabayagan anapakawan ka. Linipat kon tinagbasulam kanya, kan kadagiti anak ta. Impamaysa kon ti imatang ko kadagiti anak ta. Jam, Isungay karkarigatak ti agtrab-trabaho, tapno mapagadal ko dagiti anak ta. Iso ano na impuswan matlaang ti panagbabawim. Tulungan nak nga rod amang ipaay kadagiti kasapulan dagiti anak ta. wen jam, nakasagana ka tumulong. Katagyaman na tanapakawan na kon. Ngam para laangan kadagiti ubing da iti panagsarsarita ta. Di mo namnamaan nga agsinnoblian tapay, ta saan to ang mapasamak dayta. Hello, Nanang. Dagiti Hello, Jam, anak. Pasensya ka, no, imawag ang managkat ka. Awan anyaman na, Nanang. Apay ka di? Wen taim may manandi asawam. Kat adamot inyawat na apara ka no kadagiti ubeng. Diyak kumakayat nga awatad. Tama nga no agungan ka. Kunana mo, tanapagnumuan yung kanuman di maipapan iti da iti abanag. Wan, Nanang. Imawag kanya kat nagkidaw iti pamakawan. Napagnumuan mi amanipod ita, itad ng ti obligasyon na kadagiti anak mi. Kastaya anak ko. Kat, napakawan mo ka din. Imbagak mo Nanang, napakawan kon. Ngam saan akayat asawan nga agsinnoblian kamin. Bayan nyo nga'y paay na ti obligasyon na kasama, adi na inaramid iti naunday a panawan, manipod pinanawan na kami. Sige naisupay ang makatulong kan ka. Nasayaat mo, tanapanunot ng ti pakasagnan dagiti anak yaw. Wan nga rod, Nanang. Ang medyo nabayag basit, santo nagsuble. Kalpasan day di damo ayo umay na. Makumikong nga tayo ti trabaho na. Diyak mo, Nanang. Ang mga no sana palubusan di kabit na Iso ako nayo ang medyo nabayag, sakbay asim marong karmanan kadagiti putot na. Nabayagan ang nagsina kami ti asawa, gapo iti panagbabain naman ng Emmy. Iso asyak tinagsakripisyo dito'y balasiw taaw, tapno mabiyag ko dagiti anak mi. Adu arigat tinagdalanak, sakbay ang nakaabrodak idi. Ti apo ang namarswa tinagtaklinak kadagidi akanito, agingga nga ininot ang napunas ti saem nga imukuok iti kaunggak. Impamaysak nga rod ti atensyon ko iti trabaho, tapno adda pang biyag ko kadagiti anak ko. Agingga idi naamwak, apaspasyaran ni Arnel dagiti anak ko. Kat idi nagangay, inawagan nak. Nagkidaw iti pamakawan, gapo iti panangabandona na kada kami a pamilyana. Gaputa na punas kat nga ruden ti sakit tinakam ko, sipod na sarakak ti dana, nga ad-addaan ng patibker iti pamatik iti namarswa, imbagak anabayagan anapakawan ko. Ngam saan akayat asawan, amakisin nublyanak kenkwana. Taagdadata nga agkabkab balay da paylaeng iti babae na, ken addan anak da. Napagnumuan mi nga rod at tulungan nak iti pagkasapulan dagiti anak mi, ket tinungpal namot day tama nang. Nakaginawa ak, taadamanan katulungak amang paadal kadagiti anak ko. Kalpasan ti kontratak idi iti Hong Kong, saan akon nag-renew, takayat kumeten ti agawid di ta Pilipinas, tapno makadennak manen dagiti anak ko.
nag-aawit ka, Jam. Mahiliw kami una yun ka. Nang runa dagiti anak mo. Uray siyak tatang, kailiw kayo una yan. Ay, kumusta ba ti biyahe mo, anak ko? Una agpaisaw. Okay mat nanang, gansaan mo't unay nga adayo. Kahit agbayag ka kadiditaw, anak. Tatang, diya ko nag-renew ti kontratak. Kaya't ko pa iti agin na itidan na dagiti anak ko. Ay, nasaya at nga ron ano kasta, anak ko. Wan, Jam. Panawon ba't tentap no agin anak ka pa'y? Narigat mo't ano trabaho ka at trabaho. Kasapulan da ka mo't dagiti anak mo. Numunak at dumadakkeldan. Kung nakakaasi ka, anak ko. Tasipod pinanawan na kayo day nalaing nga asawam. Di nan sinuportaran dagiti anak yaw. Si Kanti nakakaasi ang nagtrabaho ijabalasiw tao tapno mabiyag mo dagiti anak yaw. Wan nga ron tatang, katagyaman ak iti Diyos tadi nak binaybayan. Isong agnakam kan, Jam. Panunutam ti ado arigat mo. Saan ka kumapalilaw manan iti daydi alalaki? Numunak at pasaray at dadito'y balay. Narigat mo't alapdan may anak ko. Ngarod Di kaagdanang tatang, nanang, siyak ti makaam mo. Nang runa itatadda akon iti sidong dagiti anak ko. Naimbag ta nagawid kan nanang? Tabayag mo tadi ka nagawawit. Pasensya kan anak tamasapol nga agtrabaho ak para kada kayo kadagiti kakabsat mo. Nanang, pasaray umaymat dito ni tatang. Ikan na kami pa yun iti kwarta. Ay kat nasaya at anak ko. Anya ngay matibagbagana. Kanayon mo ta si katida kamatin na nanang. Mailiw ka na unayin kan ka. Kaya't na kanong tagsubli dito'y balay. Anya? Kasta ti bagbagan ni tatang mo? Wan nanang, agbababawi ka no iti panang-panaw na kada tayo. Patpatkin na tayo ka no nanang. Maala, kasaritam la tayo tinasaya at no umay anak ko. Ipaayo lat at irespeto yu kan kuana. Wan nanang, kastamat ti kanay nga ibilbilin ko kadag iti ading ko. Nasaya at nga rod anak ko. Kasta ti kayat ko nga aramiden nyo. Kumusta kan, Jam? Ha? Apay nga da ka? Anya ti masapul mo? Nadamag ko ngamin ang nagawit ka kano. Iso ngay mayak. Kaya't ko ti personal nga agkid daw iti pamakawan. Di mat kinunak ang napakawan kan. Linipat kon ti amin nga inaramid mo. Okay yan kanyak day jay. Nagdakkel ti nagbasulak kada kayo. Kat agbababawiak. Marik na kasi kalat at ipatpatid ko. Da kayo kadagiti anak ta. Kat kasanon ti kadendennam. Amom, awan apulusan ti marik nakasakit. Uray amok nga agdenden na kayo pay lang iti babaim. Dagiti laangan anak ko tinapatag kanyak. Ikanak kumay ti may sapay agundaway ang mga ipanagtag itinalaw sa panagbabawik, Jam. Sinakti ka dandanak. Kaya't ko tagsublin kada kayo a pamilyak. Anya? Napananti konsensyam. Da kayo tipod no a pamilyak. Di kagdanag, takasi tinakon-akon. Jak total likodan ti obligasyon ko ita anak mi. Nalakati agsao, ngam narigat nga aramidan. Tinasayaat, ipamaysam lata kadakwadan ti atensyon mo. Di na kami pagdanagan kadagiti anak ta. Kinabaelak tupay tinagmaymay sa iti ado atawan. Itanto lakit din. Iso alipato mo day tapanggap mo. Pangaasim.
rabi iyo, tatang. Day, apay nga da ka ditaw. Rabiin. Anya ti masapol mo. Tatang, sarong karak ko man ni Jam. Ay, saan nagsakit ti anak ka tapno sarong karam? Ang asiyo, tatang. Kan pakawanan dak ko makadagiti nagbasulak kada kayo. Napuskol kit diti rupang magparang-parang diti balay a. Kalpasan ti inaramid mo. Binaybayam dagiti agiilam. Ita, adda ka manan ditaw. Kaya't ko panagnagan di pa nagbaliw kong tatang. Iso apang nga asiyo. Tay kandak kumapay iti gundaway. Tapno mapanagnagak ti pa nagbaliw kon. Awanan ti rumbang apanagnakam. Ala, pumanaw kan. Kat di kan agsubsublipay. Naawatam! Manipod si Mang Petak dito'y Pilipinas manang, kanayon matan dito'y balay ti asawak. Uray kasano ti panangabog ti amak kenkwana. Uray but-but ngen na payan, babaan iti panangisagana na kampay idi iti buneng, kano anyapay nga igam, saan lata pumanaw. Amin apapanak sumurot, arig na agar-aram manen. Aging ga iti imbaga na anagsina da kanon iti kadendenana, tanagabroden je babae. Nakarkaro idin ang naadaan iti gundaway akanayon iti balaymi. Jakman amumanang ta iti kanayon apan nakakitkitak ka ni Arnel. Jakmet nalapdan ti riknak ket pinatgak tikid daw na. Agyaman nakatainik ka na kiti may sapay agundaway, Jam. Ikari kasulnitak ti amin ang nagkuranga kada kayo. Inikan ka manan iti gundaway ngam maudin daytoy. No ulitom tikas iti inaramid mo iti. Di mo namnamaan ang mapakawan kapay. Amok dayta. Iso asaanan na maulit ti inaramid ko. Ikari kasi kalangan ta ayatek. Kastamot ang dagiti anak ko. Nakaragragsak dagiti anak ta. Kat umanayan dayta apakabang arak. Kasano nga rodan di anak yo? Asino ti mang tartaripato kan kuana? No kayat mo? Alaam mo tan diti balay. Tapno damot makuna pamilyana. Paiso, Jam? Di ka nga tamakmaklatlaan? Awan basol ti ubing. Saan arumbang ama pasaran na tikas iti napasaran dagiti anak ko? Ngam, amangan no gumura dagiti anak tayo tikas ta desisyon mo. Ikagumakid akasarita. Ilawlawag ko ti amin. Amok amaawatan dan tumatlaang. Alaam ti ubing ditoy, no awan ti masnop amang taripato kan kuana. Tadikat agbalin ang nakakaasi no mabaybayan. Gagayam a pinakawan manen ni Jam dinalaing asawa na. Agasom nga dayta. Lakay, awan mabalinta no kayat damanen abuklen tinadadael a pamilyada. Ngam ano ti sasawon dagiti kakabagyan tayaw. Nagdanga kanon ni Jam. Dila kanon nakasarak iti sabali a lalaki iti abroad. Ay katanya nga ron ti maaramid tayo ngay. Kan maysa, pampanagnakan mo't ni Arnel tinalaos a panagbabawi na. Wen, nga magasam ngay, taagraman ti anak da di alalaki iti kabit na kat inaladan di taon. Awat basol di ubing Doro.
Kan kasi mo taawanan ti inana ditoy. Addan iti sabali a pagilyan. Saan lang agkam-kam-malimanan da dya lalaki? Tasyak ti makalaban na. Saan ba't siguro Doro, tanaleksyonan ng iti inaramid na ide. Naanayas mo ton ti amin kadakwada a pamilya. Kas makitkita kan mapalpaliiw ta. Iso apagtal na amon day tapanunot mo lakay. Ikararag takit di asapay kuma. Taag nanayo ng tikasta kinaragsak da a pamilya. Jam, Domingo ita. Ibagam ka dagito ubing, tayo makimisa. Ha? Makimisa ko nam? Wen? Intay agyaman iti Diyos, tanaornos mo't lang ti pamilya tayo. Kasta ka karelihiyoso itan? Manipod na waknitan tinakula na panunot ko. Kanimpaayan na kiti gundaway ang maornos ko ti pamilyak. Inkarik iti bagik. Ajak to pulos agpalya mapan makimisa kadaal daw ti Domingo. Kasta mo tinapasama kanya kiti Hong Kong lakay. Idi masudagak iti Diyos. Napunas amin asakit tinakam nga imimpanag. Napunas tigurakan ka. Kat kinid daw ko, ano anya tinakam na, iso ti matungpal. Kat adtoy, nabukal man ng tinadadaal a pamilya tayo. Podno day ta kinunam Jam. Awan ti imposible iti Diyos. Basta di tayo agliway ako mararagkan kwa na. Kat ita, awanan ti kintawag pa'y. Naipaay nanti kanayon nga ikarkararag ko kankwana. Ala, tayo na kaya bandag iti ubing. Tagkukuyog tayo ang mapanagyaman iti Diyos. Ako maibagakan ka. Anya day ta Jam? Kaya't ko kumanan ti agaplay ti trabaho iti balasiw taaw. Tapno makaurnong ta para iti masakbayan dagiti anak ta. No palubusan nak Apay kiti nasaan? Palubusan ka Agpayso? Wen. Ngam, iti may sa kondisyon. Ha? Anya day ta kondisyon? Masapula kadwa nak nagtrabaho iti abroad. Anya? Kaya't mo ti agtrabaho iti abroad? Wen Jam, tapno agtinulong tamang isagana iti masakbayan dagiti anak ta. Agtinulong tamang tunoy kadagiti arapaap ta para iti pamilya tayo. Ngam kasanon dagiti anak ta? Dadakil damutin. Ken adamot datatang kenanang apangibatsyan ta kadakwada. Kasarita dadagiti dadakil mo barang umanugot da. Sigurado nga umanugot da. Nang runa itatadwatan ang mapan makigasang-gasat. Agyaman na Arnel, talaga nagbalbaliw kan. Daytatiin ka rik, masapula tong palag. Katagyaman akmatkan ka, tadinak tinalikodan. Itilaksid dagiti inaramit ko iti kalabas. Patpatgan ka ngamin. Kat saan apulos anapunas dayta, uray idinakaro asakit ti marikriknak. Ulitag tagitaw iti pamakawan. Kat kasi tinaikarik. Saanin ang mapasamak na ita Jam. Taita, agbinadang ta namang pasaya at iti masakbayan dagiti anak ta. Kastamat ten ti pamilya tayo.
kami matapinaay dagiti dadakkel ko, idikinid daw mi kadakwada ang makaamuda ko mapaylaeng kadagiti anak mi. Taagabrod kami adwaken ni Arnel manang Emmy. Ita, mayatan ti trabaho mi dito'y Middle East. Kat nagsublimat laang ti sigod alinnangan mi, sakbay anapasamak dagiti panubok iti biag mi. Ado ti mangibagbaga nagasat kami, tanaurnos mi pay ti pamilya mi. Banag analaos apagyamyamanak iti namarsua, nang runa dagiti parabor a maaw-awat mi. Tinulungan na kami a maurnos ti pamilya mi, tapno agbinadang kami amang sango iti anyantuman a panubok adumteng kada kami. Naaklon kumatan as ipupuso ti putot ni Arnel iti kinadanna na babae. Kat pasaray agtungtung kami payan iti ina ti anak na, tamanipod nagbalbaliw, si Maya at matan ti panagbiag na. Kanayon akid dawan na ti pamakawan ko, gapu iti pan nakailuyos kano ti rikna na idi iti asawak. Banag ajak mat impaidam kan kuana, kang runaan na, ti karbengan na iti anak da ken ni Arnel. Daytoy ti pakabuklan ti padas kong manang. Kat sapay kuma ta nakaibati iti adal kadagiti dumdumneg. Toy pagayam mo, Jam. Jam, pagayan ko. Pudno anasaem ti nagdalanam akas iti pan nakaidrama mi iti umuna apasat ti surat mo. Sayang laeng, tadi mo pinagsaruno nga impatulod ti surat mo, tapno saan ko maanabayagan ti pan nakaidrama ti pakabuklan na. Ado nga minan ti imo na anaawat mi apadas, sakbay anaawat mi ti may kado apasat ti surat mo. Iso nga itala anaikkan mi iti biyag. Talaga nga ado ti gimura ka ni Arnel, gapo iti inaramid na kada kayo a pamilyana. Ngam iti may kado apasat ti surat mo, naipakita dito'y tinalaos a panagbabawi na. Kat pinanaknakan na ti panggap na amang bukal manan, itinarakrak a pamilyayo. Kat dayawan kapagayam ko, tanaaklon mo ultimo ti anak ti asawam iti sabali a babae. Takas iti kinunam, awan basol ti ubing. Kat ita, pasaray agsarita kayo pa yan iti inana. Mangipasimuda agdayta at talaga nagsublin ti sigod apa nagtalak mo iti asawam, kas pamanagnagmat tinapudno apa nagbalbaliwnan. Sapay kuma tamataginayon ti ragsakyo, kat di liwayan ti kumararag iti Diyos, tapno kanayon na kayo at arabayan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng paris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Ada kamin mamang. Naimbag ngal daw yo, mamang. Naimbag, tanasapa kayo asimangpet. Nagpintas gayam ti balayo, mamang. Naglawa. Wan, isungado ti matrabaho dito'y Mara. Kat namnamaak nga amom ti makibagay. Ha? Wan, mamang. Aramidak ti amin, aging ga iti kabaalak. Kat si Kabat Paulo, amok nga dan asawam. Ngabdi mo ko maliplipatan no asino tinang padakkelkan ka. Amok day ta mamang. Katsapay kumatay kanyo iti gundaway ni Mara,
Tapno maamamuyo na imbag. Saan na nalakat isumrak iti sabali a pamilya, Mara? Masapol nga amom no anya ti pagluglugaram di ti abalay. Katandaanam, siyak ti masurot di ti abalay. Sige, panawan kayo pa ditoy. Tainak isagana ti makan iji kusina. Paulo, sa anak samot a welcome di ti balayo. Mara, pasensya amla ko man ni mamang. Kas di nalaeng, nung nasingpat ni mamang. Naklaat la siguro, gapoy ti tatapan ang asawa kon. Ngam, ipaayam iti panawan. Tapno maaklon na nga adan manugang na. Maawatak matkit din ni mamang. Ngam, kasla na nadagsan ti dara na kanyak. Marikriknak day ta, Paulo. Tigagda nagtakasaritak to ni mamang. Apaman na may kanak iti kundaway. Agyamanak, Paulo. Sapay ko matadumtang to ti gundaway. Amaklunak akamong ti pamilyayo. Mapasamak day Tamara. Basta anu sampay laeng ni mamang. Mamang, tulungan kayo nga agluto. Saanen, ang mga numasayang laeng numaditipan nakaluto na. Kabaala kalutuan day ta, mamang. Siya akong ti mangituloy. Sige, para makita no naimas mo't laeng tilutuam. Siyak ti para luto dito abalay. Iso nga amudan no kasano ti timplak iti ilutlutong. Nagbangro matan day tamalutlotaw. Ay, nay, si kamot gayam taglutluto, Mara. Intuloy ko lang tilutlutuan ni mamang, lolo. Kastaya. Wen, tatang, para makita no pumasabot lang kada kayo tilutuan na. Nay, apay kumaasaan. Kat saan kami mo't anapili iti makan? Si kaat talaga, Gloria. Di ka kitagyaman, taam mo tamanugang mo, ti aglutaw. Diyak pa'y lapiaran, tatang. Narigatan, ang mga numasayang laeng no saan na naimas. Ay na, Gloria, tanangamot at ipanagsasaom. Masaksakitan mo't animara iti kasta nga ibagbagam. Okay laang, lolo. Kaya't ko lang nga masigurado asaan kayo ang mabisinan. Gapoy ti saan ang naimas apan nakaluto ti maidasar kada kayo amakan no bilang laeng, tatang. Nalpasa ko na nagdalos dito kusina. Ada ka di pa ipaarami, Jo? Anya, nakadaluskan ko nam? Kasta, ti ko nam adadalusam? Kita amanday ta, kasla saan na napurasan? Sige ta, ulit aklaangan, mamang. Kita am dagiti plato, kasla nakalanlanit. Saan mo ka di nga amo ti agugas iti pinggan? Pasensya kayon, mamang. Ulit aklaan nga ugasan. Mamang, mabalin mo't nga ibagay day takan ni Mara iti nasaya tawagas Ar-aramidan na mo't ti amin tapno makontento kayo iti trabaho na. Iso nga rod nga isursurok, Paulo. Saan nga ay ayab ti panakiasawa? Saan nga umdas ti puro ayat laeng? Naskan nga amom ti agtagibalay. Uwan, mamang. Maawatak. Agpaiso? Maawatam? Apay nga rod nga amin nga aramidam kat puro amin kamali. Mamang, saan mo takas ka rin na maaramid na adagos ti kayat yo? Adalin na pa'y mo't anaimbag at no makontento kayo. Amok day ta, Paulo. Ngamrumbagay ta kat amunan ter aramidan na.
Nakalaklak ka dagiti ipaparamid ko kan kuana, ngam di namat masursurutan. Mara, sige. Aginanakan. Siya kung timang doble ang mangugas kadagiti pinggan. Ha? Alan. Ay, saan at trabaho ti lalaki day ta, Paulo? Trabaho day ta ti babae. Iso abay am nga iso ti mga ramid. Kasano ba kasursuro no kasta ti aramidem? Mamang, awan tayo ni ti kadaanan na pamati. Ti trabaho iti balay kat pagtintinulungan itanda kita agasawa. Di nakisuro iti bukod ko pagtangan, Paulo. Siyak ti rumbang abasurot. Ala, lepas am amin nga ipapaaramid ko kan kamara. Tapno masurom adagos. Paulo, siya kunti mangisagana iti armosar mo. Saanin, Mara? Isagsaganan ni Mamang. Ngam, kabaulak mo ta. Saan tan nga ipilit? Amangan no makaungat manin ni Mamang. Di ka agdanag, ta sa anak mo ta makiririkan ko, ana. Amok na ita, Mara. Ngambay ba amlatan ni Mamang no iso ti kayat na. Paulo, umay ka manganan. Dayjayan. Agayabon ni Mamang. Nakasaganan ti makan. Sige. Mamang. Ala, mangan kan sakbay amapan kag trabaho, Paulo. Agyaman ak Mamang. Mara, umay kamutin. Para kan kapay laang tilinutok, Paulo. Madamdama ka na mangan, Mara. Sige lang, Mamang. Ala, umunakan amangan, Paulo. Sige, mangan kan. Kabaalan ni Mara alutuan ti kanan na. Mara, okay ka lang? Apay? Ada parikot, Mara? Awan, Mamang. Ala, mangan kan, Paulo. Amangan no maladaw kay ti trabaho. Payla ang anagamamu kami iti katugangak, nadlaw kon anadagsen tirik na nakanyak manang Emmy. Sakbay ang nagkalaysa kami kani Paulo, imbagan ti inana ang makipagnaid kami kanupay lakadakwada, tasaan pa'y ang nakasagana amayadayukan kwa na ti asawak. Imanugotak, takayat kumatimaya sa dag iti katugangak. Ngamjak ni namnama, asabaligayam at talaga ti ugali na. Iti panagnaedmin iti balay da Paulo, talaga nga impakita kanyak ti inana, adinak kayat nga agbalin nga asawa ti anak na. Uray asino ti nakasango, no kayat nak apabainan, aramidan na latta. Ngam naganano sakmanang, taim pagarup ko nga agbaliw tumatlaeng ti kasjay atrato na kanyak. Ken impagpagapok iti lolo ni Paulo, anakasing-singpet kanya. Mara, apo. Apay, lolo, ada ka di masapulyo? Awan mo't kitde, apo. Kaya't kalaang ang makasarsarita. May papanidaan niya, lolo. Abok ang marigrigatan kan ang makidangdanggay kan ni Gloria. Saan mat, lolo? Saan kan nga aglibak, apok? Makitkitak ti madi atrato na kan ka. Pasensya kayon, lolo.
Nagbalbalinak abagan kada kayo dito'y balayo. Ay saan asika ti ayan ti parikot, Mara? No di ka ti katugangam. Ni Gloria nga anak ka. Amangan nga no talaga adinak kayat apara ka ni Paulo, Lolo. Ay, amok, noan na ti makagapo, Mara. Amaw, edi agkatauban kayo, kat kaas-asawa naman iti day di ama ni Paulaw. Kastamot laeng tinapadasan na kadagi di katugangan na. Ha? Agpaiso, Lolo? Wan, Mara. Pinarigat mo't laeng ti katugangan na. Sinubok kan tinagibasit na. Ang aman niya tinaramit na. Nagan-anos iso adayjay. Nagbalin anatibkar. Iso ka di akastoy mo titrato na kanyak, Lolo? Posible na ita, Mara. Amom nga main. Ada dagiti sugat analakam iti napalabas. Amabalin amaipasa iti sabalay. Adi tay mapupuutan. Amumat gayam ni mamang ti sakit ang napadasan na. Ngam apayakas dito iparparik na iti sabali. Naitangarod kahit. Amom nga men. Saan nga amin a tao kahit nalaka ang makalipat? Saan daan nalaka ang makaamires? Anyarod ti aramidat, Lolo? Agpasensya ka. Aganos ka. Kan padasem nga awatan no apay akas jay ti kababalin na. Kasano no jakon kabaalan, Lolo? Kat dumtan to jaal daw amasong batak matan ni mamang. Saan ka mababalaw no bilang mapasamak dayta apok? Ngam aging ga iti mabalain, di mo araramidan. Panunutam ko mga isulat ta, ti ina ti asawam, nga inamatan. Sige, Lolo. Surutak ti bagbagayo. Kasta ti kayat ko amang ngagkan ka, Mara. Agbalin ka anatibkar balasang ko. Kahit mamati ak adumteng to ti aldaw. Ang makaamiris tumutlaeng ni Gloria. Tita Mara, lab nakakadin ni Lola Gloria? Ha? Ay, siyempre mo't ani ko. Ngam apay kasla saan mat? Pag ko na amat, Nico. Saan ay ang asawa na ka ni Tito Paulo? Rumbang kumanaragsak na makitkita na ka? Ngam saan mat? Kanahin nga ungot ni Lola Gloria no kasasaw na ka. Nico, Ha? kanya ka din na kita nga ibagpagam. Ubing ka pa'y, di mo pa'y maawatan ti amin. Ngam love ni Tito Paulo ni Tita Mara, Lola. Rumbang kumaalove mo mat. Ha? Apay, Lola, di mo kaya't nagbalin na kapamilya ni Tita Mara? Apa, kasi di pakpakitam kan kuwana. Nakauyuyong ka kan kuwana, Lola. Idinto to nakasingsingpat ni Tita Mara. Iso ako ma, love mo matan, Lola. Gloria, apay aya nga aging gaita kat di mo maaklon ni Mara aparten ti pamilya tayaw. Kasano, awan pa'y naramid na asana kamali. Nga ta, wano talaga adagiti kamali na laeng ti sapsapulam. Ay, saan mo takas jay, tatang? Gloria, amok asaan basta maaklon mo.
nga addan asawa ni Paulo. Saan ka di akas tamer, tinapasaram idi kakalkalay sayo pay laeng iti day di asawam. Amok tatang. Amok nga damot kang maliik. Nasaya at tabigbigam kayam. Siguro panawon maten, tapno amerisam, no apay akas tati aramidam ken ni Mara. Mabutengak ngamin amapukaw ko ti anak ko, tatang. Gloria, saan amapukaw ken ka ni Paulo? No, saya atem titratom iti asawa na. Ngem no saan ka nga agbalew? Ay, amangan no pomudno, day ta pagbot-bot nga. Mamang, mabalin kayo kadi akasarita? Hanya man day Mara. No maipanggap day ta kadagiti palpak nga aramid mo diti balay. Pangaasip ta di na kun istorbon pay. Apay namin ang nagrigat kayo akasarita, mamang. Orayan niya ti aramidak. Pasig akam mali ti makitkita yu kanyak. Amom, manipod dimteng ka diti balay. Awan inaramid mo, no diti mangdadaol iti kinaulimag da iti apagtaangan. Awan inaramid ko ama di iti da iti apagtaangan, mamang. Sinurot ko amin na kayat yu. Inananusak ti madi at trato yu kanyak. Tasong-basong-batan nakitan. Awan respeto manay kamang. Respeto? Amo yu asawan da ita? Ngapsyak. Sandak nga amo nga irespeto nga asawa ti anak yu? Saan mo nga ipilit ti bagim kanyak? Ta iti uray ka anuman. Di kan tumaklon aparte ti pamilyami. Diyak ipilpilit ti bagi kada kayo, mamang. Ngamjak mat itulok at agtagibas itandaklatan. Adiyo pa'y amunoan niya talaga ti kinataok. Awan tinaskan nga amok iti kinataom. Basta ti amok, saan ka akayat para ka ni Paulo? Imbagayo ko man idipay ka ni Paulo. Asanak apakasaran, tasandak akayat. Ngam saan nyo nga inaramid? Kat itatasawa na kunti anak nyo, sayo ibagbaga dagita kanyak. Nagbastos ka matan? Saan nakabastos, mamang? Ikalkalin tagaklaang tibagik. Diyak naminan kabailan ti panang tagtagibas sityo kanyak. Asawa nak ti anak yu, mamang. Kat saan yun amabaliwan pa'y dayta? Awan panawon ko iti drama, Mara. Sapay ko, ma. Tadumtang to ti aldaw ama amiris yu. Ada kayo ti ayan ti kamali iti kastoy ama paspasamak kada tayo, mamang. Nalabit adimtengak iti punto, adjakon kabailan nga ilimod ti marikriknak manang Emmy. Iso aki nasaritak ti katugangak, maipapan iti naalas at trato na kanyak. No pa'y kasta, inka gumaak ti nagbalin lata na respeto, tauray balibaliktadan ti lubong, isulat ta ti ina ti asawak. Maawatak kumamot ti sitwasyon ko iti balayda, no talaga nga adamadi nga inaramid ko, ngam awan met. Saan na aday tamanang? Tungtong palag mo ti amin akayat na nga aramidak. No makangagak iti saan anasaya at manipod kankwana, yalang-alang kulatan, ngam kaskas di anaalas ti trato na kanyak. Apaman ang nakasaritak ti katugangak,
Impagarup ko nung makaamirisan kat agbaliwan. Ngam kastoy tinapasamak. Apingawan tagtagtagari kada kayo, mamang. Mara, diyo pa'y sagidan tinakadasara ka na niti sangoy. Ada ka din napasamak? Ay awan! Awan din napasamak. Saan ka di, Mara? No awan tinapasamak, mamang. Apay nga roda kasta ti tono ti panagsauyo. Anya ka di manan ti parikot, mamang. Apay adi mo damagan di ta asawam. Di na lang arudan amo ti agtrabaho ang nasaya at dito'y balay. Nagtadumpay ti dila na. Apay, anya nga min tinapasamak. Songbatan na kunday tanalaing nga asawam. Awan respeto na kanyak. Respetuan kayo, mamang. Iso na lang tadyakon kabailan ti panang tagtagibasityo kanyak. Oh, makitang Paulo. Mapanag na kamitan. Songbatan na kunday tanalaing nga asawam. Mama. Oray nga minanya ti Aramida. Talaga asandak ang maaklon nga asawa ni Paulo. Mamang, amangan mo't no... Amangan no anya, Paulo. Kaya't mo apalabsag ti panang sungbat kanyak day tanalaing nga asawam. Saan ka nalaing asumungbat, mamaang? Itala nga inkalintagak ti bagik. Di dakmat namin ikan iti gundaway amang ipanaknak iti bagik kada kayo. Awanan ti rumbang apanaknakam. Tay di pa'y laeng. Talaga saan ka maibagay ka ni Paulo? Mamang, saan kumamot akas ti ibagbagayo? No kastamot laeng. Nasaysaya at siguro no pumanawak laengan dito eh. No talaga asandak ang maaklon nga agbalin akamang ti pamilyayo. Mara, di ka kumamot agsaw iti kasta. Diyak kaya ta siyak ti agbalin a rason ti diyo pag kinaawatan ka ni Mamang Paulo. Iso ap pumanawak laengan. Mabalin ka day nga agsarita ta. Tatang, no ba ipanggap day takin ni Mara? Nasa isaya ata saan laengan. Mom Gloria, di mo mapupuutan nga agbalbalin ka nakas iti day di katugangam anang tagtagibasit ken ka. Saan mo tatang? Man, Gloria, di mo makitkita no kasanaw aparparigatam ni Mara. No kasano atratuam di manugang mo. Awanan, tinagdumaan nyo iti day di katugangam a babae. Saan nakakas tatang? Sa balimot day jay. Saan aya? Akas tamot laang ti inaramid ken ka day di katugangam a babae. Apaman ang nagkalaysa kayo iti ama ni Paulo. Tinagibasit na ka. Nga oraan niya ti inararamid mo, di nakakinayat. Damagak man ken ka, Gloria. Anya ti marikriknam kadagiti apanawan. Nasakit, tatang. Kahit anya ti panagkunam ti marikrik na ita ni Mara. Napatagkadikan ka ni Paulo? Siyempre mo tatang. Anak ko ni Paulo. Panagkunam ka de. Maragsakan nga tati anak mo iti kastangar aramidam iti asawa na.
Di mo amo no kasano ti Rig at ti anak mo nga day tinagbaitan nyo kan ni Mara. Diyak kaya't amasakitan ti anak ko, tatang. Nga mapaspasakitam ni Paulo. Kasaan laang nga isaw, nang nangro na una yan ti asawa na. Isaw nga agamiris kakuma, Gloria. Mamang, kaya't dak ka na makasarita, iso a pinaayaban dak. Mara, amok ang nagbalin na sa limuot ti biyag mo diti pagtaengan mi gapo kanyak. Ha? Day talakit diti makagapo, no apay akayat mun ti pumanaw, saan ka di? Diyak namin amo, no anya ti madikanyak, mamang. Aramidak mo ti amin na kabailak, ngam awan lata ti kaisiskan na kada kayo. Siyak, ti ayan ti bidot, Mara. Mamang? Amom, idi nagkasar kami, iti day ti papang ni Paulo. Kasla akbetlakan ka. Simbang bayak iti may sa abalay asandak ang maaklon nga asawa ti anak da. Inaramid ko ti amin. Ngamkaskan ka, awan nagmamaayad na. Kanayon nga dakurang. Mama? Iso nga ididimtang kay ti biyag mi. Diyak na puutan nga aramidak gaya mun kan katikas iti napasarak idi. Diyak nakita no kasano kapatagkan ka ti anak ko. Gaputa saan ka nga impaayan iti gundaw ay. Mabutengak ngamin ang mapukaw ko ti anak ko, Mara. Mamang, iti kaanuman, saan ko nga agawon kada kayo ni Paulo? Saan to ang mapasamak dayta? Amok dayta, Mara. Iso nga agkid-kid awak iti pamakawan. Sapay lako bata mapakawan na. Gapo iti panaglablabas ko. Gapo iti tratukan ka iti kalabas. Pakawanan na kuma. Balasang ko. Nay, itaman pa'y. Ne, da kayo matgayam, tatang. Nagapuan nyo. Nagsapa kayo arimwar, ah. Wain, taan na pa anak nagpagnapag na iti plaza. Nag-ersisyo Gloria. Kasta ka di, tatang. Mayat nga ron no kasta. Ay, sigurado mabisin kayong tatang. Adan nakasagana maka ni Komedor. Ni Mara tinagluto. Nay, may lagraw. Manugot ka, ani Mara tinagluto. Apay ket din asaan. Nalaingmot nga agluto ti asawa ni Paulo, tatang. Mabati ak magustuhan nyo ti inluto na. Alan, tatang, ingkay agar mo saran, ta sigurado mabisin kayon. Kumusta ka mo't dito'y balay, Mara? Okay akon, Paulo. Di nakpagdanagan.
Nasayat nga rin kasta. Amom, nakaragrag sakak. Tamayaton tilindangan niyo ko ni mamang. Agkabadungalan kayon. Nakarkaro pa'y kanyak, Paulo. Kamaudyanan na. Nagbunga mo't laangan ti panagtup-tupol ko. Iso nga ita, awanan ti rumbang apagamkak. Agyaman na kiti panaganos. Kan panangaw-awat mo iti inak, Mara. Agyaman ak unay. Awan anyaman na. Kaya't kumatagi daw iti pamakawan, no adadagi di gundaway ang nagkalintaganak ka ni mamang. Maawatak no pa ang naaramid mo ti kasjay. Ngam ti pagyamanak unay kan ka. Nagtali na iti panagraam mo iti inak. Agsipod ta inak mo ta ni mamang. Ta idi manugutak ang makikalay sa kan ka. Impatag kumatan ti amin ang napatagkan ka, Paulo. Asaan laang asyak ti nakapasamakan ti kastoy manang Emmy. Amok nga adu ti nakapadas iti napasarak. Ngam mamati ak ababaan iti panagpasensya ken panagpakumbaba. Maurnos matlaang ti anyaman asaan a pagkikinnaawatan. Kas iti napasamak kada kami ken ni mamang. Iti pan nakaurnos ti linangan mi nga agkatugangan, nagbalinpay a naragragsak ti pagtaengan mi. Agingga iti napagnumuan mi ka ni Paulo ti agabroad. Kat agpada kami mat anapagasatan, kan agpada kami nga adda dito'y Taiwan nga agtrab-trabaho, tapno maisaganaan mi ti masakbayan ti agbalin nga anak mi. Namin ano matan ang nakapagbakasyon kami dita Pilipinas manang, kan naipasyar mi matan dito'y ni mamang. Kaya't ko lang nga ibinglay daytoy apanirigak iti biyag, para kadagiti makapaspasar ken makapasar iti kas iti napasarak. Agtalinaed tayo a napasensya, napakumbaba, man nakaawat, ken saan tayo abastusen dagiti nakaikamangan tayo. Tayo din nagayat tayo, rumbang la asisasagana tayo meten a mga klon iti anyaman a posible a mapasamak kada tayo. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Mara. Pagayam ko Amara, pudno ti kunam, atapno maadaan iti nasaya at a relasyon iti pamilyaman, wenno iti sabali a tao, masapol tinaan-anay a pasensya, panagpakumbaba, ken panagkikinnaawatan. No maminsan, adda ngamin pagdaldalanan dagiti makalangan tayo a tao, nga iso ti gapo, no apay akas jay ti kababalinda. Kat saan tayo a makitkita dayta, iso a masapul tinaan-anay a pasensya. Maragsakan na ka nagbalbaliw ti katugangam, kat ita, nasayaatan ti relasyon nyo iti tunggal maysa. Kablaawan kayo mat iti napintas agasat asimmangbay kada kayo nga agasawa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibia. Tintun, mapu